Mulai, mulai. Ada habis. Iya, beta itu akang berapa bulan? Beta nonton. Mantap. Siap, Tabita, siap. Siap, Tabita. 10 menit pertama. Ini kamera satu. Kamera satu. Ini kamera lama. Ada jadi. Nah, sini. Nah, sini. Nah. Itu balik di sini. Agak begini saya kotak, oke? Dia sama kita lagi, agak begini. Kalau sini, nah, saya begini, oke? Nah, kalau kenal. Ini masuk, oke? Satu, satu, satu. Masuk. 13. Masuk. Masuk. Berapa? 11. Berapa? Enam? Berapa? Hah? Oke, enam. Capat, minum capat. Wasit ni capat. Iyo, durasi, durasi YouTube. Kembali masuk lapangan. Nah. Mati. Sudah putar. Ini sini, kalau mau sini. Anjir. Saya masuk di sini. Itu. Ya, boleh coba. Nah, bisa, bisa. Nah. Masuk, no. Gila gampang. Tiga. Tiga. Empat. Oh, bukan. Berapa? Lima. Masih ya? Berapa? Hah? Oke. Belum selesai? Masuk. Berapa? Lagi. Lagi, baganti sudah. Kamu itu cuma kasi pemanasan, bukan langsung main. Nilai 1. Aduh, mungkin ini ada beberapa balapan loh. Bisa saya keluar, Pak? Satu. Lewat, kan? Weh, tenang, bisa nih. Masuk saja. Aku juga bisa balik. Ada bola mana sih? Ya, fotokopi, konfirmasi. Beta kas caranya di Lapangan Merdeka. Pertandingan sudah 23 menit. Mas. Ini akang, coba. Ini bawa satu contoh dah. Iya. Masuk kan? Memang harus langsung nilai kalau yang XL itu terlalu kasar. Tuh. Ini kecil. Hah? Ini. Sini. L kecil. Iya, L kacil. Beta lia bos lai. 90 kapan? Iya. Nah, orang dulu akang paling banya ini. Beta bilang, "Oh, berarti hitam." Bos bilang hitam. Baju ini. Seng tau kalo bos kas kaluar bajet, beta sabun makang kaya, kanapa? Masih. Bos kas kaluar bajet, lebih benteng, langsung akang pulang mengunik saja to. Seng tataru nama. Ini anak-anak kacil ini. Siap. 6-3. Angkat tangan. Bahaya, bahaya. Apa perhatian, nah? Kuning aja, kuning. Lapar nih. Pisang apa? Nanti sadiki abis maeng baru beta balik. Hah? Iya. Jadi kayaknya itu inisiatif masing-masing. Kita silakan mau pesan apa beta. Iya. Mau kerja terus. Mau kerja terus. Hancur, hancur. Kuning hancur. Tidak bergeser dari 2 poin. Push! 8-5. Wasit bisa minum kah? Minum sedikit bisa. 2 menit. Minum, minum, minum. Ya, minum. Kan. 10. 2 poin.